Jo, das is do, hä? Spazieren gehen. Es Viecher. Steine, jawohl. Die Steinsticks. Also, ich brauch keine. Jetzt einmal. Und los. Da is es dunkel schön. Kann das sein, hä? Nicht, dass do was spawnt. Do genauso schön. Das is normal. Weiter kleiner Backe. Jetzt werd ich, wo du jetzt? Ich brauch Steine, Mann. Ja gut. Die sind schon wieder fort. 10 Kisten. Damit können wir nicht weit gehen. Schädel. Ich bräuchte noch Seile, gell? Wie schaut denn aus? Scheiße, noch beschäftigt. Mehr Schilder für das Land. Ja gut. Und dann tu ich da rum noch. Dann mal da, ja, gell? Wo is genau ausgemessen? Ja gut, ein paar fehlen mir. Aber nicht tragisch, gell? Okay, weiter geht's. Und er macht mir Seile. Und fort sind's. Weg das. So schnell geht das. Ich weiß nicht. Übertrieben, hä? Ich glaub nicht. Wir spielen grad mit Vorsicht, gell? Wir bereiten uns auf das Schlimmste vor. Ja gut, keine Steine mehr. Das dauert ein bisschen. Dafür ein neuer Tag. Sehr gut. Dabei könnt ich, pass auf. Dabei könnt ich da ein bisschen schaufeln. Da geht ein bisschen was weg. Und wenn ich dann mit dem Lager fertig bin, dann gehen wir auf Wanderschaft. Dann suchen wir das Eisen. Ja, pass auf, ich möcht nämlich da einen Weg umziehen. Einen Weg. Das heißt wieder, so Platz lassen. Dann kommt nämlich der Weg da her, gell? Und dann da hinten. So lautet zumindest der Plan. Plan A. Plan B hab ich nicht. Da rum genauso. Das ist die nächste Baustelle. Wie schaut denn aus? Wow, einen hab ich. Wie großzügig. Des hoaßt, pass uff. Die ganze Scheiße muss weg. Ich grab mol hinter, gell? Ja, pass uff, do hinten. Do brauch ich dann ebenfalls zwo Platz, gell? Un dann kummt do de Weg her. Bitte um. Um Gottes Willen. Ich mach widder e Mordschauflerei, gell? Zum Durchdrehen. Awwer hilft nix. Es grabt sich leider net los, gell? Wie schaut denn aus? Ja gut, des is schun e gut Stickel, gell? Die dritte Bahn aa noch, gell? Mann, des is ja drei Brot. Mein Leben in de Erd rum, gell? Ansonsten bin ich in den Baum ummert. Ich dät mol sage, grab ich noch do hinten, gell? Die ane Bahn. Un dann schaue mer mol, wo die Steiner san. Ich hoff, die san schun fertig. Okay, jetzt muss ich noch drei um. Schun, gell? Drei um. Des hoaßt, dreimol do rein. Okay, Buam. Des sollt normalerweise die richtige Länge sei, gell? Schun, oder? Könnt passen. Ja, pass mol uff. Wo san denn meine Steiner? Seid ihr fertig? Ich wirf noch e paar rein. Steine, her damit. Schau dir des an, der letzte Stack. Der hat des was, ja. Die Steiner gehen weg wie warme Semmeln, gell? Brutal. Wie schaut do aus? Sticks. Pass uff. Mehr Slabs. Un do genauso. So, bin ich mol gespannt, ob des gelangt, ha? Jetzt brauch ich noch e paar Kisten, gell? Nimmer viel. 12. 12 Kisten. Ja gut, ich hab's. Ich dät mal sagen, das Lager is bestens ausgestattet, gell? Jetzt kann kommen, was mag. Ja, pass auf, was tu ich noch? Was tu ich? Ich bräuchte Rockstar Rock, gell? Ich brauch nämlich ein Steinschwert. Ein steiniges Schwert. Der Strand is da drum. Gut, auf zum Strand. Oh, schau, da is er. Bei Küsten. Da schau her. Respekt, sag ich. Da waren die aber großzügig. Nemm einmal, geh. Die brauch ich wieder für meine Heiltränke. Jetzt muss ich allerdings die Krabben weghauen, pass auf. Mit denen kann ich schmeißen. Mit die Donnerzapfer. Oh. Das Schweine geht weg. Peppel, geh weg, du Vieh. Alter, fall um. Ja gut. Und Rockstar Rock. Die hat nix. Peppels Peppel. Das brauch ich zum Craften. Aber für was? Was kann er gehen? Sag mal, Peppel, wo sind denn deine großen Brüder? Da unten, schier, da die. Eine untote Krabbe. Mein Gott, wo sind die Krabben? Ah, da sind sie schon. Wow, drei Stück gleich. Jawohl. Wie heißt die? Du Vieh, reiß dich zusammen, gell? Na gut. Rockstar Rock. Oh, versteck dich, oh Gott, der hat Angst. Das arme Vieh. Ja, dann Schädel ei. Oh. Das war der Roundhouse Kick. Vorsicht, ich bringe mich um. Ja, komm, du feige Krabbe. Ich bin bald tot, gell? Muss aufpassen. Warte mal. Ein Heiltrank. Oder zwei. Wir haben's ja. Alter, fall um. Jawohl. Jetzt hätt ich noch eine. Wo ist die? Da hinten. Oh. Mein Gott, das geschissene Holzschwert, gell? Das taugt nix. Das brauch ich ewig. Muss ich 30 Mal drauf einhauen. Oh, Vieh, fall um. Ja, diese feige Sau. Versteck ich mich auch bald. Korallen, die hat er behalten. Oh, schau, das da. Da drüben ist noch eine. Die pack ich mir auch noch. Vorsicht, jetzt komm ich. Der Bayer von hinten. Mit dem Holzschwert. Mit der Holzlatten. Oh. Jetzt kommen die Wilden. Ich hör schon trommeln. Und einer. Ja gut, zurück ins Haus. Jetzt sollt ich normalerweise alles beieinander haben, gell? Für ein Steinschwert. Ich mein, das Steinschwert ist zwar nicht die Welt, aber besser als das Holzschwert. Ein Steinschwert. Pass auf, was sagt er? Steine, her damit. Was sagt er? Voll. Full House.